Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ntxov ntxov ntuj ces nqhis qhob noom xim ces kuv thiab kuv tus phauj wb yuav mus xim qhob noom na. Wb yuav nqa txhuv mus xim qhob noom xim os, rau qhov tias yog ntxov ntxov ntuj, ntuj los los nag li no ces nqhis thiab na yom. Nej sawv daws nrog wb mus xim ua ke na. Li ntawd na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, nrog nyab wb mus ua ke os. Ntuj ntxoov ces nyob hauv tsev xwb, laj laj nyob ces tau xim qhob noom noj txav ncauj ua si na. Tam sim no tuaj xim qhob noom na. Tab tom dav dav. Wb rau o vas tis rau tawm laib cov dub dub na. Yog tias rau nab tas xwb ces laib cov dawb dawb. Nej tsis muaj ib rab txiab txiav ntshe yooj yim dua. Kub kawg thiab na. Kub dhau na. Ua cas muaj tej ntu nws tawm laib zoo kawg na los? Tsis nqis los? Kub hnyiab pob zoo kawg na los yog cov vas tis dub na? Mis siv hais. Yav tas los peb mus xim mas dam twb zoo nkaus yooj yim, muaj no tuaj xim txawv kawg. Tsis tau khe ua dua no es dam tsis tau na. Zoo tsam ua tas ces tias kub hnyiab na. Ua, pam los tau na. Tam sim no ces kuv tus phauj wb mus xim qhob noom los na, los txog ntawm kev lawm, yuav ncaim mus saum tsev. Pas tas ces wb yees me me rau nej saib xwb os, rau qhov tias qhob noom kub kub ces kuv tseem mus pab kuv tus phauj dam na yom, ces tsis muaj leej twg yees ces wb yees me me rau nej saib xwb. Tam sim no ces laib plaub hnab nkaus na, tab sis wb muab ib hnab coj los rau kuv niam tais lawv noj lawm na, ces wb nqa peb hnab los tsev xwb. Li ntawd no cov phooj ywg txhua leej txhua tus, peb sib ntsib li no los xwb os. Qhob noom kub kub tes mob mob kawg nkaus ces maj muab tshuaj pleev tes. Koj paub tias pas tas qhob noom mas kub kub kawg nkaus no ces wb mas txhom qhob noom rau rau no wb mas ua qhob noom poob hauv av tag li na. Li ntawd na peb mam sib ntsib rau lwm zaus. Li ntawd no, no kuv saum tsev os.